Bienvenido a esta sesión de reprogramación profunda. Si estás siguiendo nuestra serie para fortalecer la autoestima, te invito a suscribirte para que no te pierdas el siguiente episodio. Esta noche nos enfocaremos en la segunda sesión, Me perdono y me libero. Durante unos minutos, preparemos tu mente para el descanso. Cuando te dispones a dormir, las ondas de tu cerebro se ralentizan y la resistencia mental desaparece. En ese preciso instante, tu subconsciente se vuelve un terreno fértil, donde estas 100 afirmaciones comienzan a integrarse de forma natural. Acomódate en tu cama en una posición de total comodidad. Te recomiendo usar audífonos a un volumen muy suave. No tienes que mantenerte despierto ni memorizar palabras. Solo deja que tu oído interno escuche. Cierra los ojos suavemente. Inhala profundamente, llenando tus pulmones de calma. Exhala despacio por la boca. Inhala profundamente lo positivo. Exhala lo negativo. Siente cómo el peso del día se disuelve con cada exhalación. Imagina que una capa de tensión se desprende de ti y se aleja suavemente, como una sombra que se desvanece en la noche. Siente cómo el colchón sostiene completamente tu cuerpo. Los hombros se aflojan. Las piernas pesan. La mente se aquieta. Ya no hay nada que resolver hoy. El día ha terminado. Solo duerme profundamente, mientras tu subconsciente comienza a liberarte. Duerme profundamente. Relájate y que escuche tu subconsciente. Descansa. Simplemente descansa. Me perdono por los errores del pasado con total compasión. Elijo liberar cada carga que ya no me corresponde llevar. Me desprendo de la culpa y abrazo mi derecho de avanzar. Suelto el ayer para recibir el presente con los brazos abiertos. Hice lo mejor que pude con el conocimiento que tenía en ese momento. Hoy decido dejar ir los resentimientos que bloquean mi paz. Me libero de las expectativas del pasado y elijo mi libertad. El perdón me devuelve mi poder personal aquí y ahora.
Acepto mi historia y decido reescribir mi futuro sin ataduras. Suelto el dolor acumulado y permito que mi mente sane. Me perdono por las veces en que no supe cómo protegerme. Hoy elijo ser libre de los juicios que yo mismo me impuse. Siento cómo la pesadez del ayer se disuelve mientras respiro. Dejo ir la necesidad de cambiar lo que ya sucedió. Me libero de los rencores y elijo habitar mi tranquilidad. El perdón hacia mí mismo es mi mayor acto de amor propio. Suelto la necesidad de castigarme por lo que pasó ayer. Me doy permiso de empezar de nuevo con el corazón limpio. Libero la tensión acumulada en mi cuerpo y en mi mente. Estoy a salvo dejando ir el pasado que ya no existe. Me perdono por haber dudado de mis propias capacidades. Elijo ver mis caídas del pasado como simples lecciones de vida. Mi subconsciente se limpia de viejas culpas en este momento. Suelto el control de lo que fue y confío en lo que es. Me libero de las críticas que guardé en mi interior. Camino ligero porque elijo no cargar con reproches antiguos. El perdón abre las puertas a una paz mental inquebrantable. Dejo ir la amargura y le doy la bienvenida a la serenidad. Me perdono por no haber sido perfecto en el pasado. Suelto los arrepentimientos y elijo vivir con calma. Mi mente subconsciente abraza la liberación absoluta hoy. Me desconecto de los recuerdos que restan valor a mi presente. Elijo sanar mis heridas a través de la autocompasión. Suelto el juicio severo y me trato con extrema amabilidad. Me libero de los viejos patrones de autosabotaje. El ayer ya no tiene poder sobre mis decisiones de hoy. Me doy el regalo del perdón incondicional en este mismo instante. Dejo ir los hubiera y elijo enfocarme en mi realidad presente.
Mi corazón se aligera al comprender que fallar es humano. Suelto las expectativas fallidas y confío en mi renovación. Me perdono por las palabras que me dije y las acciones que tomé. Elijo liberarme del peso del querer complacer a todos. La culpa desaparece y da espacio a una gran ligereza interior. Suelto los viejos rencores familiares y personales para sanar. Me permito respirar alivio y exhalar todo el dolor del pasado. Rompo los lazos con los momentos difíciles que ya terminaron. Mi subconsciente disuelve cualquier bloqueo basado en la culpa. Me perdono por haber postergado mi propia felicidad. Suelto la necesidad de dar explicaciones por mi proceso. Hoy me declaro libre, en paz y en total armonía conmigo. Abrazo mi vulnerabilidad y me perdono con ternura. Dejo ir el miedo a equivocarme otra vez y confío en mi sabiduría. Mi mente se convierte en un territorio libre de reclamos. Suelto la carga emocional de los errores ajenos. Me libero del peso del perfeccionismo que me paralizaba. El perdón limpia mi subconsciente mientras duermo profundamente. Decido soltar el control y fluir con el descanso de esta noche. Me perdono por haber olvidado mi valor en momentos de crisis. Elijo mirar el mañana con el espíritu libre de ataduras. Suelto el apego a las historias tristes de mi pasado. Mi paz interior es demasiado valiosa para encadenarla al ayer. Me libero de la autocrítica destructiva a partir de este instante. Acepto que el perdón es un proceso que me regala libertad. Suelto los arrepentimientos que drenaban mi energía vital. Me doy permiso de sanar a mi propio ritmo y sin presiones. Mi subconsciente reemplaza la culpa con una calma profunda. Me perdono por haber permitido que otros afectaran mi paz. Elijo dejar ir las memorias dolorosas con total gratitud por la lección.
Suelto las viejas versiones de mí mismo para dejar espacio al cambio. Me libero de la necesidad de justificar mis errores pasados. El perdón es mi llave maestra hacia una vida tranquila. Dejo ir la rabia reprimida y abro espacio para el bienestar. Me perdono por las veces en que descuidé mis propias necesidades. Suelto la ilusión de que el pasado pudo haber sido diferente. Mi mente se vacía de reproches y se llena de serenidad. Me libero del peso de las promesas que ya no tienen sentido. Elijo caminar por la vida sin el lastre del remordimiento. Suelto el miedo al juicio ajeno con total tranquilidad. Me perdono por no haber actuado con la madurez que hoy tengo. Descanso sabiendo que el perdón ya está actuando en mi interior. Suelto las expectativas no cumplidas y acepto mi realidad con paz. Me libero de los pensamientos obsesivos sobre lo que ya pasó. El perdón me desconecta del dolor y me une a la paz. Dejo ir la culpa por descansar y cuidar de mi bienestar. Me perdono profundamente y me doy una nueva oportunidad hoy. Suelto la necesidad de buscar culpables en mi historia. Mi subconsciente integra la liberación como mi estado natural. Me libero de los miedos heredados y las culpas ajenas. Elijo vivir ligero, respirando paz y exhalando libertad. Suelto el pasado doloroso y me quedo solo con el aprendizaje. Me perdono por cada duda, cada temor y cada caída. Dejo ir a las viejas creencias que me ataban al sufrimiento. Mi mente se llena de un silencio reparador y liberador. Suelto el dolor acumulado en mi cuerpo físico y emocional. Me libero de las cadenas del ayer y habito mi presente. El perdón me devuelve la alegría de ser quien soy. Descanso en una profunda y absoluta ligereza mental. Suelto la culpa, abrazo mi proceso y elijo mi evolución.
Mi subconsciente graba esta maravillosa sensación de libertad. Me perdono, me libero y descanso con el corazón en paz. Me perdono por los errores del pasado con total compasión. Elijo liberar cada carga que ya no me corresponde llevar. Me desprendo de la culpa y abrazo mi derecho de avanzar. Suelto el ayer para recibir el presente con los brazos abiertos. Hice lo mejor que pude con el conocimiento que tenía en ese momento. Hoy decido dejar ir los resentimientos que bloquean mi paz. Me libero de las expectativas del pasado y elijo mi libertad. El perdón me devuelve mi poder personal aquí y ahora. Acepto mi historia y decido reescribir mi futuro sin ataduras. Suelto el dolor acumulado y permito que mi mente sane. Me perdono por las veces en que no supe cómo protegerme. Hoy elijo ser libre de los juicios que yo mismo me impuse. Siento cómo la pesadez del ayer se disuelve mientras respiro. Dejo ir la necesidad de cambiar lo que ya sucedió. Me libero de los rencores y elijo habitar mi tranquilidad. El perdón hacia mí mismo es mi mayor acto de amor propio. Suelto la necesidad de castigarme por lo que pasó ayer. Me doy permiso de empezar de nuevo con el corazón limpio. Libero la tensión acumulada en mi cuerpo y en mi mente. Estoy a salvo dejando ir el pasado que ya no existe. Me perdono por haber dudado de mis propias capacidades. Elijo ver mis caídas del pasado como simples lecciones de vida. Mi subconsciente se limpia de viejas culpas en este momento. Suelto el control de lo que fue y confío en lo que es. Me libero de las críticas que guardé en mi interior. Camino ligero porque elijo no cargar con reproches antiguos. El perdón abre las puertas a una paz mental inquebrantable. Dejo ir la amargura y le doy la bienvenida a la serenidad. Me
perdono por no haber sido perfecto en el pasado. Suelto los arrepentimientos y elijo vivir con calma. Mi mente subconsciente abraza la liberación absoluta hoy. Me desconecto de los recuerdos que restan valor a mi presente. Elijo sanar mis heridas a través de la autocompasión. Suelto el juicio severo y me trato con extrema amabilidad. Me libero de los viejos patrones de autosabotaje. El ayer ya no tiene poder sobre mis decisiones de hoy. Me doy el regalo del perdón incondicional en este mismo instante. Dejo ir los hubiera y elijo enfocarme en mi realidad presente. Mi corazón se aligera al comprender que fallar es humano. Suelto las expectativas fallidas y confío en mi renovación. Me perdono por las palabras que me dije y las acciones que tomé. Elijo liberarme del peso del querer complacer a todos. La culpa desaparece y da espacio a una gran ligereza interior. Suelto los viejos rencores familiares y personales para sanar. Me permito respirar alivio y exhalar todo el dolor del pasado. Rompo los lazos con los momentos difíciles que ya terminaron. Mi subconsciente disuelve cualquier bloqueo basado en la culpa. Me perdono por haber postergado mi propia felicidad. Suelto la necesidad de dar explicaciones por mi proceso. Hoy me declaro libre, en paz y en total armonía conmigo. Abrazo mi vulnerabilidad y me perdono con ternura. Dejo ir el miedo a equivocarme otra vez y confío en mi sabiduría. Mi mente se convierte en un territorio libre de reclamos. Suelto la carga emocional de los errores ajenos. Me libero del peso del perfeccionismo que me paralizaba. El perdón limpia mi subconsciente mientras duermo profundamente. Decido soltar el control y fluir con el descanso de esta noche. Me perdono por haber olvidado mi valor en momentos de crisis.
Elijo mirar el mañana con el espíritu libre de ataduras. Suelto el apego a las historias tristes de mi pasado. Mi paz interior es demasiado valiosa para encadenarla al ayer. Me libero de la autocrítica destructiva a partir de este instante. Acepto que el perdón es un proceso que me regala libertad. Suelto los arrepentimientos que drenaban mi energía vital. Me doy permiso de sanar a mi propio ritmo y sin presiones. Mi subconsciente reemplaza la culpa con una calma profunda. Me perdono por haber permitido que otros afectaran mi paz. Elijo dejar ir las memorias dolorosas con total gratitud por la lección. Suelto las viejas versiones de mí mismo para dejar espacio al cambio. Me libero de la necesidad de justificar mis errores pasados. El perdón es mi llave maestra hacia una vida tranquila. Dejo ir la rabia reprimida y abro espacio para el bienestar. Me perdono por las veces en que descuidé mis propias necesidades. Suelto la ilusión de que el pasado pudo haber sido diferente. Mi mente se vacía de reproches y se llena de serenidad. Me libero del peso de las promesas que ya no tienen sentido. Elijo caminar por la vida sin el lastre del remordimiento. Suelto el miedo al juicio ajeno con total tranquilidad. Me perdono por no haber actuado con la madurez que hoy tengo. Descanso sabiendo que el perdón ya está actuando en mi interior. Suelto las expectativas no cumplidas y acepto mi realidad con paz. Me libero de los pensamientos obsesivos sobre lo que ya pasó. El perdón me desconecta del dolor y me une a la paz. Dejo ir la culpa por descansar y cuidar de mi bienestar. Me perdono profundamente y me doy una nueva oportunidad hoy. Suelto la necesidad de buscar culpables en mi historia. Mi subconsciente integra la liberación como mi estado natural. Me libero de los miedos heredados y las culpas ajenas.
Elijo vivir ligero, respirando paz y exhalando libertad. Suelto el pasado doloroso y me quedo solo con el aprendizaje. Me perdono por cada duda, cada temor y cada caída. Dejo ir a las viejas creencias que me ataban al sufrimiento. Mi mente se llena de un silencio reparador y liberador. Suelto el dolor acumulado en mi cuerpo físico y emocional. Me libero de las cadenas del ayer y habito mi presente. El perdón me devuelve la alegría de ser quien soy. Descanso en una profunda y absoluta ligereza mental. Suelto la culpa, abrazo mi proceso y elijo mi evolución. Mi subconsciente graba esta maravillosa sensación de libertad. Me perdono, me libero y descanso con el corazón en paz. Me perdono por los errores del pasado con total compasión. Elijo liberar cada carga que ya no me corresponde llevar. Me desprendo de la culpa y abrazo mi derecho de avanzar. Suelto el ayer para recibir el presente con los brazos abiertos. Hice lo mejor que pude con el conocimiento que tenía en ese momento. Hoy decido dejar ir los resentimientos que bloquean mi paz. Me libero de las expectativas del pasado y elijo mi libertad. El perdón me devuelve mi poder personal aquí y ahora. Acepto mi historia y decido reescribir mi futuro sin ataduras. Suelto el dolor acumulado y permito que mi mente sane. Me perdono por las veces en que no supe cómo protegerme. Hoy elijo ser libre de los juicios que yo mismo me impuse. Siento cómo la pesadez del ayer se disuelve mientras respiro. Dejo ir la necesidad de cambiar lo que ya sucedió. Me libero de los rencores y elijo habitar mi tranquilidad. El perdón hacia mí mismo es mi mayor acto de amor propio. Suelto la necesidad de castigarme por lo que pasó ayer. Me doy permiso de empezar de nuevo con el corazón limpio.
libero la tensión acumulada en mi cuerpo y en mi mente. Estoy a salvo dejando ir el pasado que ya no existe. Me perdono por haber dudado de mis propias capacidades. Elijo ver mis caídas del pasado como simples lecciones de vida. Mi subconsciente se limpia de viejas culpas en este momento. Suelto el control de lo que fue y confío en lo que es. Me libero de las críticas que guardé en mi interior. Camino ligero porque elijo no cargar con reproches antiguos. El perdón abre las puertas a una paz mental inquebrantable. Dejo ir la amargura y le doy la bienvenida a la serenidad. Me perdono por no haber sido perfecto en el pasado. Suelto los arrepentimientos y elijo vivir con calma. Mi mente subconsciente abraza la liberación absoluta hoy. Me desconecto de los recuerdos que restan valor a mi presente. Elijo sanar mis heridas a través de la autocompasión. Suelto el juicio severo y me trato con extrema amabilidad. Me libero de los viejos patrones de autosabotaje. El ayer ya no tiene poder sobre mis decisiones de hoy. Me doy el regalo del perdón incondicional en este mismo instante. Dejo ir los hubiera y elijo enfocarme en mi realidad presente. Mi corazón se aligera al comprender que fallar es humano. Suelto las expectativas fallidas y confío en mi renovación. Me perdono por las palabras que me dije y las acciones que tomé. Elijo liberarme del peso del querer complacer a todos. La culpa desaparece y da espacio a una gran ligereza interior. Suelto los viejos rencores familiares y personales para sanar. Me permito respirar alivio y exhalar todo el dolor del pasado. Rompo los lazos con los momentos difíciles que ya terminaron. Mi subconsciente disuelve cualquier bloqueo basado en la culpa. Me perdono por haber postergado mi propia felicidad.
Suelto la necesidad de dar explicaciones por mi proceso. Hoy me declaro libre, en paz y en total armonía conmigo. Abrazo mi vulnerabilidad y me perdono con ternura. Dejo ir el miedo a equivocarme otra vez y confío en mi sabiduría. Mi mente se convierte en un territorio libre de reclamos. Suelto la carga emocional de los errores ajenos. Me libero del peso del perfeccionismo que me paralizaba. El perdón limpia mi subconsciente mientras duermo profundamente. Decido soltar el control y fluir con el descanso de esta noche. Me perdono por haber olvidado mi valor en momentos de crisis. Elijo mirar el mañana con el espíritu libre de ataduras. Suelto el apego a las historias tristes de mi pasado. Mi paz interior es demasiado valiosa para encadenarla al ayer. Me libero de la autocrítica destructiva a partir de este instante. Acepto que el perdón es un proceso que me regala libertad. Suelto los arrepentimientos que drenaban mi energía vital. Me doy permiso de sanar a mi propio ritmo y sin presiones. Mi subconsciente reemplaza la culpa con una calma profunda. Me perdono por haber permitido que otros afectaran mi paz. Elijo dejar ir las memorias dolorosas con total gratitud por la lección. Suelto las viejas versiones de mí mismo para dejar espacio al cambio. Me libero de la necesidad de justificar mis errores pasados. El perdón es mi llave maestra hacia una vida tranquila. Dejo ir la rabia reprimida y abro espacio para el bienestar. Me perdono por las veces en que descuidé mis propias necesidades. Suelto la ilusión de que el pasado pudo haber sido diferente. Mi mente se vacía de reproches y se llena de serenidad. Me libero del peso de las promesas que ya no tienen sentido. Elijo caminar por la vida sin el lastre del remordimiento. Suelto el miedo al juicio ajeno con total tranquilidad.
Me perdono por no haber actuado con la madurez que hoy tengo. Descanso sabiendo que el perdón ya está actuando en mi interior. Suelto las expectativas no cumplidas y acepto mi realidad con paz. Me libero de los pensamientos obsesivos sobre lo que ya pasó. El perdón me desconecta del dolor y me une a la paz. Dejo ir la culpa por descansar y cuidar de mi bienestar. Me perdono profundamente y me doy una nueva oportunidad hoy. Suelto la necesidad de buscar culpables en mi historia. Mi subconsciente integra la liberación como mi estado natural. Me libero de los miedos heredados y las culpas ajenas. Elijo vivir ligero, respirando paz y exhalando libertad. Suelto el pasado doloroso y me quedo solo con el aprendizaje. Me perdono por cada duda, cada temor y cada caída. Dejo ir a las viejas creencias que me ataban al sufrimiento. Mi mente se llena de un silencio reparador y liberador. Suelto el dolor acumulado en mi cuerpo físico y emocional. Me libero de las cadenas del ayer y habito mi presente. El perdón me devuelve la alegría de ser quien soy. Descanso en una profunda y absoluta ligereza mental. Suelto la culpa, abrazo mi proceso y elijo mi evolución. Mi subconsciente graba esta maravillosa sensación de libertad. Me perdono, me libero y descanso con el corazón en paz. El perdón limpia mi subconsciente mientras duermo profundamente. Decido soltar el control y fluir con el descanso de esta noche. Me perdono por haber olvidado mi valor en momentos de crisis. Elijo mirar el mañana con el espíritu libre de ataduras. Suelto el apego a las historias tristes de mi pasado. Mi paz interior es demasiado valiosa para encadenarla al ayer. Me libero de la autocrítica destructiva a partir de este instante. Acepto que el perdón es un proceso que me regala libertad.
Suelto los arrepentimientos que drenaban mi energía vital. Me doy permiso de sanar a mi propio ritmo y sin presiones. Mi subconsciente reemplaza la culpa con una calma profunda. Me perdono por haber permitido que otros afectaran mi paz. Elijo dejar ir las memorias dolorosas con total gratitud por la lección. Suelto las viejas versiones de mí mismo para dejar espacio al cambio. Me libero de la necesidad de justificar mis errores pasados. El perdón es mi llave maestra hacia una vida tranquila. Dejo ir la rabia reprimida y abro espacio para el bienestar. Me perdono por las veces en que descuidé mis propias necesidades. Suelto la ilusión de que el pasado pudo haber sido diferente. Mi mente se vacía de reproches y se llena de serenidad. Me libero del peso de las promesas que ya no tienen sentido. Elijo caminar por la vida sin el lastre del remordimiento. Suelto el miedo al juicio ajeno con total tranquilidad. Me perdono por no haber actuado con la madurez que hoy tengo. Descanso sabiendo que el perdón ya está actuando en mi interior. Suelto las expectativas no cumplidas y acepto mi realidad con paz. Me libero de los pensamientos obsesivos sobre lo que ya pasó. El perdón me desconecta del dolor y me une a la paz. Dejo ir la culpa por descansar y cuidar de mi bienestar. Me perdono profundamente y me doy una nueva oportunidad hoy. Suelto la necesidad de buscar culpables en mi historia. Mi subconsciente integra la liberación como mi estado natural. Me libero de los miedos heredados y las culpas ajenas. Elijo vivir ligero, respirando paz y exhalando libertad. Suelto el pasado doloroso y me quedo solo con el aprendizaje. Me perdono por cada duda, cada temor y cada caída. Dejo ir a las viejas creencias que me ataban al sufrimiento. Mi mente se llena de un silencio reparador y liberador.
Suelto el dolor acumulado en mi cuerpo físico y emocional. Me libero de las cadenas del ayer y habito mi presente. El perdón me devuelve la alegría de ser quien soy. Descanso en una profunda y absoluta ligereza mental. Suelto la culpa, abrazo mi proceso y elijo mi evolución. Mi subconsciente graba esta maravillosa sensación de libertad. Me perdono, me libero y descanso con el corazón en paz. Estas afirmaciones continúan trabajando en las partes más profundas de tu subconsciente. Cada repetición fortalece tu liberación, tu paz interior y tu capacidad de avanzar. Tu subconsciente ya reconoce una verdad profunda. Te has perdonado y eres completamente libre. Recuerda, aquello que tu mente acepta constantemente, eventualmente se convierte en tu realidad. Descansa. Simplemente descansa. Duerme profundamente y permite que tu subconsciente continúe trabajando por ti. Descansa. Duerme profundamente. Descansa. Simplemente descansa. Duerme profundamente. Descansa. Duerme profundamente. Descansa.